Youth Tripura Federation YTF ni tini Foundation Day 5th Foundation Day. O 5th Foundation Day no buskango naragino Abhicharan Hati wo jerokni Phal Nok Watwi Nokbar Bai wo derabaika borokno Chubachu Riwikha YTF ni Foundation ni salo Mdc Runeil Deborma. Abhicharan Hati ni bebagui khorok dog chini sapano gobang lukurokno tini Chubachu Riwikha Mdc Runeil Deborma. Binilogi tongkha Block President Dipok Deborma, YTF ni President Prashanta Deborma tei Tripura Mothani juda nangnai soknai adongrok. Tripura Mothani sikla fanbedek YTF ni 5th Foundation salno buskango naragino borok tini o nangkukmani salno muito khlaimani bisingtwi Chubachu ni yakbo phologwi rikha Abhicharan Hati wo Hati Phal Nok derajak lukurokno Chubachu yafanmani bisingtwi Mdc Runeil Deborma. Abhicharan Bala. Dong oro tini je suba phaimani sabacho phakya obo bahima tong. Sini sal niem sal rural Deborma boso bakata. Nong ot Phal Nok tamgui tin do kisik baimani. Sino andong kai weng set tangu. Ba set tang tong ka set taw la de paya 3 bosor hain tong. Obo hai. Tangna mama tangja mistri phaya contractor leglen sikhayo. Obo hai ta. Kai habagi sengoro nok tangai nuko tin sabra roi sengoro phaile kata dogan khanya bagai. Kai tabo sin jotono tin ti pai thame kya sabukang bulai rok lai obo hai sing phalime ya cost kai phalima tong kya. Kothorok lai tai tolawo manam salam kha paine ro tin moton bahai go bung kholok phai ja bahai kai sing tamo cost kai tabo sing tabo tongo tabo sing tabo ma khatin sabrari khon tong lai nei sin sar yen go sunor phaketa Tama Phal Nok tongman nong mo. Pero wak bahan tok bahan apalo kai katakuti ro tok ro jati ro palta Koja Phal Nok tong. Sino phalnai bang one মানে যে অবিচরণ বাজনী sino phalnai dong 50 60 jon aro Tam ko kasanai. sing ani sari em beleke hambe maro sing muti mang ko mane muti nang Swbaijak kai belai chaja go haita Ni sinimo an sinimo kai buddhi chandra de kono bok akamini nam. sino Abhicharan para Hamba.